Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas kebaktinta i bas minggu si sendah. Minggu si sendah emkapken Minggu Merdang. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benana kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena ras si peduaken, sidang runggun guna bulan Juli ilakoken i bas wari Minggu, 12 Juli 2020, jam 8 berngi ilakoken i gereja. E maka iarapken man kerina serayan, mari siaturken waktunta gelah hadir kita i bas sidang runggun e. Si peduaken, ipersingeti man kerina perpulungen gelahna ngikuti kerina kegiaten-kegiaten si ilakoken i bas tengah-tengah gerejanta. Seh i jenda momo man banta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun, gelah kegeluhenta reh ulina, ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Iundang perpulungen mari radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan, ipandu pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelarNa Anak Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. perpulungen, enggo banci kam kundul. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me, gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu rende i bas kitab ende-endenta ibabai organis ras song leaderta. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateNdu si enggo tersuan. Igejap kami kuasaNdu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man baNdu kami ngataken bujur. Kam me kap si pegedangken umur, man baNdu kami ngataken bujur. Penalemen kami suari berngi, Kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurNdu tetap jujuri, lalap icurcurkenNdu rejeki. Adi ngerasi sermur turuti, penamparNdu kami ternurihi. Adi ngerasi sermur turuti, penamparNdu kami ternurihi. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatuanggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata, e maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Langa kami ngasup makeken waktu alu mehuli, langa kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen langa kami pentar makeken ulih pencarin kami. Guna tole nggejapken dosanta, mari rende ka kita sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta, enda sibahan i bas paksa teneng. Kat, kat. Ue. Tapi siulih saja bas pengakun dosa ndai me. Iya. Paksa teneng lebe, e maka kari. Iya. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu, subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli, lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Mari sirenungken enda i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari rende ka kita sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. Perpulungen alu mehamat, mari radu ras kita tedis. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras ka kita rende i bas kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. perpulungen kundul kam. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kitap Heber 6 ayat 7 seh 8. Heber 6 ayat 7 seh 8, iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. Seh maka i bas wari Minggu si badia enda pe, banci denga iatanken Tuhan kami lako ersembah man baNdu. Janah bage pe Tuhan, i bas paksa enda pe kami kerina anak-anakNdu si pulung enda. Aminna gia kami pulung ersembah man baNdu i bas jabu kami masing-masing. Tapi Tuhan, kami kerina anakNdu metedeh ate guna nengkehken sada bagin idur kataNdu. E maka mindo kami gegeh kuasa KesahNdu si Badia, e gelah si ngajari kami dingen si pepanken kataNdu e, guna banci bengket ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Janah kemahenNdu pe si pakeNdu guna nehken kataNdu. Kam Bapa si ngajari ia, sabap labo lit gegeh kengasupen i bas kemahenNdu enda, adi la kin Tuhan si nampatisa. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina enggo sikap lako nengkehken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, aloken Kam pertoton kami enda. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas kitab Nabi Jesaya pasal 30, menaken ayat 23 seh ayat 24. I jenda iogeken kami Kata Dibata enda, nina Kata Dibata man banta kerina. Ipasu-pasu Dibata me bangsaNa. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras keledai si nenggalai jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Terjeng i jenda me pengogen Kata Dibata enda man banta kerina. Shalom man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan man banta senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas pengarak-ngarak Tuhan, tetap kita lit i bas kejuah-juahen i bas paksa enda. Janah i bas wari Minggu si badia enda, si bengketi me Minggu Merdang. Gia i bas minggu si lepas, minggu nderbih, kita enggo rani. Si bengketi minggu kerja rani, e maka si benaken ka sekali enda merdang. Artina la kita ngadi i bas ndahiken dahin i tengah-tengah kegeluhen enda. Senina ras turang si kelengi Tuhan, selaku kalak Karo, kuakap istilah merdang enda lanai bo asing kal man banta. Sebab kita nggeluh i bas tengah-tengah negara agraris. Jadi, dandu rata-rata nge kita masyarakat i tengah-tengah negarata Indonesia enda, termasuk kita kalak Karo, nuan-nuan. Ya, amin agi dandu lit nge pegawai ia, lit ia pengusaha, lit nge ia perbinaga. Tapi rata-rata nge lit jumana. Pegawai pe ia lit kang jumana, perbinaga pe ia lit kang jumana. Jadi, langa bo tertadingken kita kal kerna nuan-nuan enda. Jadi, i bas kalak Karo, adina sinen, si perdiateken nai-nai nari, ya, i bas sia menaken kerna merdang enda, seh paksa rani lit enda ritual si nibahanna. Enda adina nininta nai, enda lit kerina ibahanna tahap-tahapenna enda. Uga ia menaken merdang, enggo ka pe kari turah ia, lit ka nge ibahanna ritualna, bage ka pe i bas peranin pe lit ka nge ritualna. Jadi, hal enda ncidahken maka enda ilakoken guna ndatken ulih si mehuli. Ya, ndatken ulih si mehuli. Bagi lit nina istilah dahndu, mbuah pagi nisuan, merih manuk niasuh. Jadi, kai si isuanken e, enda iarapken makana melala dat ulihna, mbuah. Janah kai si iasuhi kita, melala ka ia dat ka ulihna. Melala asu-asune, merih nina kin, me bage. Enda me toto si mehuli. Jadi, kalak Israel pe, ya, kalak Israel pe i bas tengah-tengah kegeluhenna, ia pe merdang, merdang. Adina si perdiateken kuga kenca bangsa enda ringan i taneh perpadanen, taneh Kanaan, iperentahken Tuhan man bangsa enda gelahna merdang. Ia harus nuan-nuan i bas taneh si enggo ibereken Tuhan e gelahna iberekenNa ulih si mehuli. Sebab i daerah Israel pe termasuk ka nge, ya, daerah agraris kang bage ia. Adina kalak Israel dendu banci sikataken i bas ia nuan-nuan e, adina genduari kuakap i belang-belang doni enda ia ka me si canggihna pertanianna bage ia. Jadi, enda pe harus tetap nge ilakoken, sebab dahin enda, enda merupaken perentah Tuhan. Perentah Tuhan. Jadi, harus ka nge kita tetap ersukuten man Tuhan, erpenungkunen man Tuhan, mindo man Tuhan, gelah kai si ilakoken kita i bas pendahinta, ipasu-pasu Tuhan kerinana. Jadi ulihna pe dahndu luar biasa sialoken bage ia. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si nenda i bas bahan khotbahta i bas paksa enda, ya. I jenda erlajar kita kerna Kata Dibata i bas kitab Nabi Jesaya pasal 30, menaken ayat 23 seh ayat 24. Jadi memang adina sigargari kerna nats enda, ya. Enda nuriken kerna kegeluhen bangsa Israel si lenga ibuang ku negeri Babel. Jadi bangsa enda lenga ibuang bas paksa enda. Tapi kegeluhen bangsa enda i bas paksa si e lit i bas dosa. Artina, kai si ilakoken bangsa enda, emkapken ndalanken si la ngena ate Dibata. Nggeluh i bas perbudaken dosa, ikuasai dosa bage ia. Ya, secara khusus dahndu i bas ayat si man oratenta enda, ya, pasal 30 si ncidahken erbage-bage dosa si ilakoken bangsa enda. Ya. Dahinna ngelawan Dibata. Nimbak sura-sura Dibata. Nabi-nabi lanai suruhna ngerana. Bicara ngerana pe ia, ola ibelaskenna kata tuhu. Jadi dahndu, adina kebenaren e ibuniken bage kira-kira. Adi banci cakap si manis-manis saja. Kata tuhu la perlu ituriken. Bage me kapndu itekanken nandangi persuruhen Tuhan pe bas paksa si e. Jadi, erkite-kiteken si e me, dosa enggo ngkuasai kegeluhen bangsa enda. Jem teridah pernembeh ate Dibata e. Teridah pernembeh ate Dibata. E maka bicara lalap kegeluhen bangsa e ngelakoken si la ngena ate Tuhan, ia pasti nge iukum, pasti iukum. E maka bagi kata kami ndai, i bas pasal 1 seh pasal 39 i bas kitab Nabi Jesaya, enda lenga ia ibuang ku Babel. Tapi dina sinen kari ku bas pasal 40, ya, sinen ku bas pasal 40, enda enggo ibuang, enggo ibuang bangsa enda ku negeri Babel. Jadi, adina si pepayo i bas Pustaka Si Badiata, kegeluhen bangsa Israel menaken pasal 40 seh pasal 55, i je ia ibuang ku negeri Babel. Enda erkite-kiteken la lit perubahan i bas dosa si ibahanna ndai. Saja labo ku jah ia sigar-gari, saja lit nge situhuna enggo ibereken Dibata si jadi ampang-ampang man bangsa enda. Adina ia tetap nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, tetap ia nggit robah dingen jera, ndalanken si ngena ate Dibata, ikatakenna i jenda, ya. Ikatakenna i jenda, em si i bas bahan oratenta enda ndai, erpalasken Jesaya 30 menaken ayat 23. Nina bagenda, "Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras keledai si nenggalai jumandu, dat gagaten si mbur ras si mejilena." Enda ertina senina ras turang si ikelengi Tuhan, maka tanpa Tuhan, sinuan-sinuan la banci turah alu mehuli, bage pe asuh-asuhen la banci merih tanpa campur tangan Tuhan. Me bage. La banci e kerina ialoken bangsa enda. Bage pe arah nusurna udan ndai ikataken i jenda, dukut-dukut si imbal-mbal e pe meratah ia perturahna. Sikap iakap asuh-asuhen e guna manganisa, bage ia. Enda me ikataken adina bangsa enda nggeluh ngikutken sura-sura Dibata. Berarti lit pasu-pasu e tetap ipepalar man bana. Tapi adina tetap ngelakoken si la ngena atena, tetap erbahan dosa, maka Dibata pasti ngukum bangsa enda, iukum ia. Ya, jadi, enda me senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah enda me jadi sada pengajuk. Makana i bas kita ndalani kegeluhenta pe, kuga kita arusna tetap ersukuten man Tuhan. Dikune enggo kita nilah, mari mulih kita ku Tuhan. Ola sitadingken Tuhan e. Ola sitadingken. Gelah alu bage, tetap sialoken pasu-pasu Tuhan e. Sialoken pasu-pasu Tuhan e. Memang adu pasu-pasu Tuhan enda, ya labo arus kerina ia melala sidatken me bage. Artina adina enggo ikataken pasu-pasu Tuhan, bicara sitik pe ia, Meriah ukurta ngalokenca. Sabap enda pasu-pasu Tuhan. Jadi kemalemen ate man banta. Bage ia. Janah la kita jungut-jungut. La ndele ateta. Ih, sekalenda ngasi ngenca kualoken. La bage. Enda ibereken Tuhan sekali enda man bangku. Bujur Tuhan. E maka pasu-pasu Tuhan e. Adi sigejapken ia maba keriahen kemalemen ate man banta. Bagi si isingetken ndai i bas pengogenta erpalasken Heber 6 ayat 7 seh 8. Maka kalak si nggit nggeluh i bas kata Dibata nina i jenda, ia desken taneh si mehuli, ngaloken udan si mpeturah sinuan-sinuan si erguna. Enda me gambaren pasu-pasu Tuhan e, megi. Tapi sebalikna, adi kalak si la megiken kata Dibata dingen la ndalankenca, maka ia desken taneh si mpeturah dukut-dukut ras rih. La lit gunana, isumpahi Dibata jenari iciluk jadi api. Dandu la lit artina e. E maka, i je tetap kita iajuk nggeluh ndalanken si ngena ate Dibata. Aminna bage gia ning kami senina ras turang si kelengi Tuhan, harus ka nge enda sipahami me bage. Ya, maka kalak si tutus erkemalangen man Tuhan, ya, labo banci ia ninta la terlepas i bas kiniseran. La bage. Kalak si tutus erkemalangen man Tuhan tetap nge ndatken kiniseran. Kalak si ngikutken sura-sura Tuhan tetap nge ndatken kiniseran. Contohna, kai si nialami piga-piga nabi-nabi i bas padan si ndekah, bage ka pe ajar-ajar rasul-rasul i bas padan si mbaru. Justru ndatken kiniseran nge ia. Tapi kiniseran si alamina e erkite-kiteken ndalanken sura-sura Dibata. Labo erkite-kiteken dosa. Jadi hal enda wajar-wajar saja. Kita pe selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, ya, banci saja nge sidatken rusur perbeben e me bage, kiniseran e. Tapi adina e erkite-kiteken kita ndalanken sura-sura Tuhan, kita semakin dikuatkan, kita semakin tegar dalam menghadapi setiap tantangan, bage. Jadi, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kai si ituriken man banta enda ndai, i bas Minggu Merdang enda, maka i bas kai si lakoken kita, si dahiken kita, enda mabai kita guna tetap ersukuten man Tuhan, erpenungkunen man Tuhan. Bage nina temata, Tuhan mpeturah si erdangkenndu. Jelas-jelas kal enda, maka tanpa campur tangan Tuhan, maka kai pe si lakoken kita labo banci jadi. La banci jadi. Harus enda kerina dahndu lit i bas teruh pengaturen Tuhan. Labo lit gegehta, la lit kuasanta ngelitken kai si lit i bas dirita. Lang. Kerina enda Tuhan si ngaturkenca. E maka, tetap sipindo gegeh ras pasu-pasu Tuhan. Gelah alu bage kerina si erdangken kita erbuah dingen meramis, dingen erguna e nandangi kegeluhenta. Erguna e nandangi kegeluhenta. E maka i bas Minggu Merdang enda, kai pe si dahiken kita, dahikenlah i bas hubungen si mehuli ras Tuhan. Ola dahiken dahin si la ngena ate Tuhan. Ya, dahndu kita aminna gia dahndu enggo ndekah jadi kalak Kristen, dahndu melala nge enda tawaren-tawaren si begi mungkin isehken man banta guna kesuksesen, kesuksesen yang instan. Umpamana, Ya, ibereken kalak nakan babah nina ka, aduh, si la payo kepe, iberekenna penglaris nina. Tah pe iajari kalak kita nebu-nebu. Melala mungkin hal-hal si la mehuli. Ya. Enda harus kita metenget. Situlaklah bage. Ula kita nggit ibabai sura-sura doni enda. Erbahanca kita ndauh sirang ras Tuhan. E maka i bas situasinta i bas paksa genduari enda pe, ya, situasi pandemi COVID-19 enda, mari tetaplah kita ersukuten man Tuhan. Ersukuten kita man Tuhan. Ola kita gelarna menyerah. Ola kita putus asa. Erdangkenlah si man erdangenken. Ola ngadi. Tek kita maka Dibata pasti ngelitken kai si iperluken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tek kita maka Dibata pasti nge mpengadi penyebaren COVID-19 enda. Tek kita, sebab Tuhan ndauh belinen asangken virus corona. E maka tek kita enda harus berakhir i bas kuasa Tuhan. Jadi, yakin, tetap optimis, maka labo kai pe lit si man kebiarenken. Ola mbiar bagi kai si isingetken i bas invokasiota. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah. Erkiteken kerina ibahan Tuhan man bandu. Jadi, adi nanggo Tuhan ngaturkenca e kerina, la lit si man kebiarenku. Bagelah tetap si cidahken i bas tengah-tengah kegeluhenta, alu bage tetap kita tegar kuat i bas menghadapi masa-masa penyebaren COVID-19 enda. La kita ngadi merdang, la kita ngadi erdahin. Aku tetap semangat, sebab Tuhan si mada kegeluhen enda. Terpuji gelar Tuhan arah kata si genda enda man banta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo mpersingeti kami i bas paksa enda. Tetap tole kami mindo Kam si mereken gegeh kengasupen man kami. Terlebih i bas kami ngerdangken benih si isuanken kami. I bas kami ndahiken kerina dahin-dahin kami, Tuhan si mpegegehi kami. Ibenaken kami i bas gelar Tuhan, idatken kami ulihna pe i bas gelar Tuhan. Enda me Bapa pengarapen kami man baNdu. I bas gelar Yesus Kristus, aloken Kam pertoton kami. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Jenari mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulan arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, kundul kam. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. Si terpulung ma persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tandang ria ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Mari dage ertoto kita kerna persembahenta, jenari siumputi ka ku bas pertoton syafaat ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i ja i bas paksa enda enggo banci iendesken kami sada bagin idur pemereNdu ku bas adepenNdu. Tole mindo kami gelah ipasu-pasu Tuhan persembahen si enggo ipepulung kami enda guna banci ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Janah tole pe tetap itambahi Kam Bapa pemereNdu man kami, arah kerina usaha pendahin si ilakoken kami. Ajari, kuasai kami, Tuhan, i bas kami makeken pemereNdu e alu mehuli, i bas kiniulin perdalinen kegeluhen kami pe. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tole pe ertoto kami nandangi kerina kecibal kegeluhen kami anak-anakNdu. Kam Bapa si ngidah kai si iperluken kami i bas kegeluhen jabu-jabu kami. IetehNdu kap Bapa kai si kurang. IetehNdu Bapa kai si lebih i bas kami. E maka Bapa, mindo kami gelah Kam tetap si ngkuhisa kerina man kami anak-anakNdu, gelah kami tetap lit i bas keriahen ukur i bas ndalani kegeluhen kami. Terlebih pe Bapa i bas kami ngaturken kerina dahin-dahin si lit i tengah-tengah kegeluhen kami pe. Pasu-pasu Bapa kerina jabu-jabu kami, terlebih nandangi anak-anak kekelengen kami si enggo ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah jabu kami pe. Bereken Kam ya Bapa kesehaten dingen kejuah-juahen. Tambahi Kam Bapa tetap gegeh kengasupen dingen kepentaren pe nandangi kerina kegeluhen anak-anak kekelengen kami. Janah tole pe Bapa, nandangi kerina keluarga kami, orang tua kami, subuk si ndauh, si ringan ras kami i bas tengah-tengah jabu kami. Enda pe Tuhan pasu-pasu kerina kegeluhenna, bereken Kam Bapa tetap kesehaten dingen kejuah-juahen man bana, amin i japa pe ia ringan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man baNdu. Pasu-pasu Kam kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu si lit i tengah-tengah runggun gereja Loci enda pe. I bas erbage-bage kecibal kegeluhenna sekalak-sekalak. Pasu-pasu ia kerina Tuhan, gelah ia pe tetap lit i bas kejuah-juahen, i bas ndalani kerina wari-wari si ibereken Tuhan kempaksa. Janah alu bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi teman kami si sada perpulungen, si lit i bas paksa genduari enda sangana kurang sehat daging kulana. Enda pe Tuhan, iendesken kami kegeluhenna man bandu, Tuhan si masu-masu ia, si mereken dame ras pasu-pasundu, dingen si ngangkatken sakit pinakit e gelah ia tuhu-tuhu sehat dingen mejuah-juah. Bage pe Tuhan, ertoto kami tetap nandangi pemerintahen bangsa ras negara kami, si tetap ipake Tuhan guna mengatasi penyebaren virus corona enda pe. Gelah alu bage Tuhan, penyebaren virus corona enda pe banci ngadi i bas gegeh kengasupen kepentaren si ibereken Tuhan nandangi pemerintah bangsa ras negara kami. Secara khusus nandangi para medis. Enda pe Tuhan, Kam tetap si mereken kesabaren man bana guna ngadep-ngadep pasien si terdampak COVID-19 enda pe. Janah secara khusus pe nandangi kerina si enggo terpapar virus COVID-19 enda pe. Enda pe Tuhan, pasu-pasu kegeluhenna. Kam Bapa si erkuasa, si erdahin, si ngangkatken sakit pinakit e, gelah ia pe banci pulih i bas terpaparna virus corona nandangi daging kulana. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi perpulungen Tuhan si enggo ibereken Tuhan umur si ertambah pe man bana i bas sada minggu enda. Enda pe Tuhan, pasu-pasu kegeluhenna, bereken Kam ka tetap kesehatan dingen kejuah-juahen man bana i bas pertambahen umur si ialokenna e. Terlebih pe i bas ulang tahun perjabun. Enda pe Tuhan, pasu-pasu Kam tetap perjabun kekelengen kami, gelah tetap lit i bas dame sejahtera. Malem atena Bapa i bas pengarak-ngarak Tuhan kerna kegeluhenna. Bujur Bapa, melala denga si harusna ipindoken kami man bandu. Tapi tek kami beluhen kap Kam mere asangken kami mindo. E maka ietehndu Tuhan kai si mehuli man kami. Kerinana enda iendesken kami man bandu. Tuhan si ngkuhisa pingko-pingko kami enda. Sebab iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat, mari dage ras kita kerina tedis. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu, guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta, guna mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda. I bas kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. Pertua ate idur Dibatanta, enggo namangi kegeluhenta. Kita kerina enggo Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.